Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus salihat. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samanaya na bended na i ikapat ai kiyapakapamagosay tano saya, na pangnin tano bo dn sii ko Allah a barakat niyan aya. Sa aya maana na di mada a giyangkaya muhadara tano sii, UT Minus, na aya miyapiyapiya a baraka na pepegoman a giyangkaya kapkhatimo tano saya. So aya mapemanotol akn rkano na giyangkaya ba'dun ala turuqil jannah. So sabaad ko pkhasabapan ko kapkiraot ka sa giyangkoto a sorga. Pnotoln tano aya ka pngoyatan tano a giyangkaya manga ginawa tano sa giyangkoto a andamanaya i kapd tano sangkoto a lompokan a pkalosod sii sa giyangkoto a sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Na khatokawan tano ron a giyangkoto a manga okit. Na ba piya di tano langon mandilengan, na kasasarotan tano. Aya pn a riyo ba malangon. Na paganay sii, na giyangkaya katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an Abi Abdillah Jabir bin Abdillah Al-Ansari, anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ara'aita idha sallaitul maktubat wa sumtu Ramadana wa ahlaltul halala wa harramtul harama wa lam azid ala dhalika shay'a, a adkhulul jannah?" Qala, "Na'am." Rawahu Muslim. Aya maana oto, na miyakapoon a totolan ki ama i Abdullah a si Jabir, a wata a mama i Abdullah Al-Ansari. Mataan a tig iyan a so mama na iniiza iyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa tig iyan a, antonaa i pamikiran ka hay Rasulullah, amay ka sambayangan akn so manga wajib, so opama na lima a wakto, nago powasaan akn so Ramadan, na halal akn so halal, na haram akn so haram, sa da dn a iyoman akn roo a say, ino, kilosod akn oto ko sorga? Na antonaa i inismbag o Rasulullah? Tig iyan a oway. Oway, miyapanotol i Muslim. So, aya maana ini na kailangan na kasambayangan tano a giyangkaya lima a wakto sa kapiyapiyaan, kapowasaan tano so Ramadan. Ha, katii a magaan ai. Nago halal tano so halal, na so haram na haram tano. Di tano nggolawlaan. Na giyanan. Aya maana, na giyanan a hadis, na isa nan ko okit a kakhabaloy ngka a khapd ko manga taw a pkalosod sii sa giyangkoto a aya maana niyan na sorga. Na ikadowa, na giyangkaya tig o Rasulullah, "Ana wa kafilul armalati fil jannati ma'an." Sakn a tig o Rasulullah, ago so komiyafil sii ko armala, aya maana niyan na balo, na pd akn ko sorga. Aya maana niyan na giyangkaya manga taw a khababayaan iran a di ran di kanggastowi sa giyangkoto a manga balo a manga babay, na pd anan a okit a sabapan o Allah sa kapkalosod ka sa giyangkoto a sorga. Miyapanotol tano ko miyaona a giyangkoto a mama a sosokay niyan, na biyaadan iyan on a giyangkoto a babay a da a karoma niyan, ka miyatay si karoma niyan, na kiyasabapan sa kiyapakalosod iyan sii sa giyangkoto a opama na sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. So aya maana oto na sadn a kisa mala rktano i pananabangan, ipagawid iyan a akal a giyangkoto a manga babay, a manga balo, a manga mu'mina, na pakimbagian on o Allah a giyangkanan a kasorgaan. Pd roo pn a da okit a kapakalosod tano sa sorga na giyangkoto a kasiyapa tano, odi na kakafila tano sa giyangkoto a wata a ilo. Na opama ka anan kafila, aya maana niyan na kowaa, odi na nggastoan a giyangkoto a wata a ilo sa taman sa di makaraot so idad iyan sa kabaligan, na antonaa ini, miyasigurado ngka a giyangkoto a kapakalosod sa sorga. A tig o Rasulullah, "Ana wa kafilul yatimi fil jannah." Sakn, a tig o Rasulullah, ago so komiyafil sa giyangkoto a wata a ilo, na pd akn sii ko sorga. Na aya maana na pd anan a manga okit a antonaa ini ba na kilosod tano sii sa giyangkoto a sorga ko oriyan o kiyaparatiyaya tano ko Allah, kiyasimbaa tano sii ko Allah. Lagid a giyangkoto a mama a miyapanotol sii ko miyangaoona a siyaki oto na kambortikan, a tig o manga loks, sii ko kapanambayang, kanggalbk sa mapiya, na ba dn pkhasalak. Na kagiya so ajal na pphakaoma, na miyaraot a giyangkoto a ajal iyan. Na so kiyapatay niyan, na tig o manga taw a na kiyapasangan siyaki oto. Oway, ka kagiya katawan iran a giyangkoto a btad iyan. Adn a sakataw a mama a mapiya i paratiyaya, pithataginp iyan a siyaki oto na rinilaan o Allah. Na iniisaan a giyangkoto a karoma niyan o antonaa i simba i karoma ngka, na giyoto, pnotol niyan a tig iyan a kataya so btad iyan. Kambortikan, antonaa ini, adn oto na somimba, adn man oto na sasadka, na giyanan a tig iyan i btad iyan. Na aya bo tig iyan a di salakaw na adn a tig iyan ko manga gawii a matiyag o pakaoma. Na iniipagiza akn on a tig iyan, iniiza akn on o antonaa oto i sabap, na tig iyan a psong ako sa giyangkoto a manga wata a ilo. Na di akn di ipangingipon a manga olo iran, di akn siran di ipanaroan sa ipakapiya a ginawa iran, na go pgowitan akn siran sa pkhakan iran, pangnngkn iran. Oway, a pkhaalaw iran rakn. Na giyoto a tig iyan i miyapanotol iyan rakn. Na aya maana na isa nan a sabap a kilosod sa giyangkoto a sorga a giyangkoto a kapakapiya angka a ginawa sa giyangkoto a wata a ilo. Aya maana niyan na di niyan katawan i soon iyan. Pd roo pn sa giyangkoto a manga okit a kilosod sa giyangkoto a sorga o Allah. Na giyangkaya tig o Nabi a, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Aya maana oto, na sa taw a oyagn iyan so sonat akn a tig o Nabi, sa taw a oyagn iyan so lalan akn, okit akn, na mataan-mataan a kiyababayaan ako niyan. Na sa taw a kababayaan ako niyan, na miyaadn a talagpd akn sii ko sorga. Oway. So, samanoto, na giyangkaya kapsongkada tano sii ko manga okit-okit o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na giyoto dn i kiyababayai tano ron. Na kagiya pkhababayaan tano, na aya pitharo o Rasulullah, na pd akn sii sa giyangkoto a aya maana niyan na sorga. Giyoto i aya maana niyan, na miyakapiyapiya a kabababayaan tano so Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka pd oto a okit sii sa giyangkoto a Antonaa ini na kapakasold tano sa giyangkoto a sorga o Allahu subhanahu wa ta'ala. Pd pn sa giyangkaya lalan odi na okit a kasabapan sa giyangkoto a kapakalosold tano ko sorga, na giyangkaya hadith i Anas bin Malik radhiyallahu anhu, qala, marru bi janazatin fa athnau alaiha khaira. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wajabat. Thumma marru bi ukhra fa athnau alaiha sharra. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wajabat. Faqala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ma wajabat? Qala, hadha athnaytum alaihi khaira, fawajabat lahul jannah. Wa hadha athnaytum alaihi sharra, fawajabat lahun nar. Antum shuhada'ullah fil ard. Muttafaqun alaihi. Na miyapanotol i Anas radhiyallahu anhu, pitharo iyan a siya inisagad rkami a giyangkoto a mait, giyangkoto a aya maana niyan na miyatay. Na biyantog ami a tig iyan sa aya maana niyan na mapiya skaniyan. Sabap sa katawan iran na mapiya sii ki oto. Na aya tig iyan na pitharo o Nabi, kagiya komaneg iyan na biyantog ami oto. Sa tig iyan na wajabat. Aya maana wajabat na miyapatot, miyawajib. Oriyan man a tig iyan na inisagad so isa a miyatay, bangkay, na aya tig iyan na pitharo ami na marata. Kagiya katawan iran na marata sii ki oto. Faqala an-Nabi, na pitharo pman a tig iyan o Nabi a wajabat, miyawajib. Pitharo o Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, antonaa i wajabat, hay Rasulullah? Ma wajabat? Qala, na pitharo o Nabi a hadha athnaytum alaihi khaira, na giyanan a tig iyan, biyantog iyo skaniyan sa skaniyan na mapiya, fawajabat lahul jannah, na miyapatot on, miyawajib on a rk iyan so kapakasorga. Na giya pman a tig iyan a giyangkanan a aya pitharo iyo na marata a mait, na miyawajib on so kapakasold iyan ko apoy. Ka skano man a tig iyan i saksi o Allah sa giyangkaya liyawaw a lopa. So samanoto, na so pmatay rktano, na isa dn a kitooson sa skaniyan na plimoon o Allah, na giyangkoto a manga taw a kipakadadarpa, na aya tharoon iran na mapiya. Oway, mapiya sii ki oto. Go poon man na aya dn a madakl a di tharo, na tig iyan a minitaman sii ki anan. Oway, kiyapasangan. Ka sabap ko di anan mapiya a taw. Di mapiya so kiyapagintaw niyan sa giyangkaya lopa. Na aya maana na giyoto dn i toos sa skaniyan na pkanaraka skaniyan. Siksaan o Allah a giyangkoto aya maana niyan na taw. Na giyanan. Giyoto i so Nabi na igira tig iyan a miyakadarpa kano ko miyawafat, na aya di niyo di pamanotola, sisii na ndawagaan a katharo, na giyangkoto a skaniyan na mapiya. Ogaid na go poon a marata, na di niyo tokharen so oman isa. Ka ba piya di niyan pn pakalaan a katharo iyan na pkikri niyan ko pd iyan. Tig iyan a minitaman sii ki anan. Bolabaw opama ka pkakaid ko kapagingd, na tig iran a miyada so doti. Oway, tomo pn aki. Na di ngka kiyambawabawaa sa giyangkaya miyakadakldakl a kasiksaan. Na lagid anan. Ikadowa a hadis, na tig o Rasulullah, "Ayyuma muslimin shahida lahu arba'atun bi khairin adkhalahu Allahul jannata." Faqulna wa thalatha. Qala wa thalatha. Faqulna wa ithnan. Qala wa ithnan. Thumma lam nas'alhu 'anil wahid. Rawahul Bukhari. Aya maana oto, na pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, Antaa on a tig iyan i Muslim a saksian o pat kataw sa skaniyan na mapiya, na pakalosodn skaniyan o Allah sii ko sorga. Pitharo ami a tig o sabaad ko manga sahaba a so ari hay Rasulullah so tlo kataw bo. Na pitharo o Rasulullah a oway so tlo. Pitharo ami pman a so dowa kataw a misaksi on sa skaniyan na mapiya. Na tig iyan a oway so dowa. Oriyan iyan a tig iran na da ami ron nisaan so makapantag ko sakataw bo a misaksi on. Na aya maana na giyoto i isa a miyakapiyapiya. Aya riya manga, antonaa ini, da kompila ka, manga ginawai ngka, na so manga pipiya i paratiyaya. Oway. Ka anda dn i kanega iran sa kapatay ngka na tig iran a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahummaghfir lahu, Allahummarhamhu. Ha? Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jannah. Na miyakasogat ka. Oway. Ka aya maana niyan na miyangni siran ko Allah, pisaksian ka iran sa aya maana niyan na ska na mapiya. Ka kagiya amay ko so kapir na aya miyatay a di khapakay o ba nga pamangnin. Inisapar oto o ba nga skaniyan pamangnin. Sa aya maana niyan na pakasorgaan o Allah, rilaan o Allah a giyangkoto a kofar. Aya maana niyan na tito. Na giyoto i kiyapakasogat o kiyakowa ngka sa manga da kompila aka, manga bolayoka aka, manga ginawai ngka, a giyangkoto a manga paratiyaya niyan sii ko Allah. Ka siran i miyakapiyapiya ka miyasigorado a di ka iran tipon sa giyangkaya doniya. Miyasigorado a di kano makapepapawala ko alongan a maori. Oway, ka sii ka iran tondaa sa giyangkoto a kapakalosod sa giyangkoto a opama na sorga. Na giyanan i aya miyakapiyapiya a pamangilayin tano, so manga bai, so manga dato, na so manga bai na so mambo so dapat a aya maana niyan na manga pipiya a giyangkoto a paratiyaya iran. Oway, ipengginawai tano den so salakaw roo, ogaid na aden a manga limiti niyan. Na lagid oto mambo so manga dato a aya miyakapiyapiya a da kompila iran, na giyangkoto a manga pipiya i manga paratiyaya. Ka sigorado den a saksian ka niyan. Na kaoto a taman sa dowa. Oway. Na giyanan i aya maana niyan na kapiya a giyangkoto a aya mingginawai ngka, na giyangkoto a antonaa ini ba na mapaparatiyaya sii ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Ikawalo saya, na giyangkaya o ba tano pkhalipati a kiptolkin tano ko sasakaratul maut ko la ilaha illallah. Oway, sa aya totolan on o agama na di khapakay o ba nga pkabasnga ka aya mapiya na giyangkoto a manonaw, a kena pen o ba rapido a tondotondog, a tharoa nga so la ilaha illallah, tharoa nga so la ilaha illallah. Ka aya maana niyan na kay giyangkoto a di sakaratul maut, na da den oto saged rekaniyan a awid a akal na gomaregen a giyangkoto aya maana niyan na kasasakaratul maut iyan. Kagiya oto so tig o Allah a, "Waltaffatis saqu bis saq." Aya maana niyan na pemagontoraon den a giyangkoto a madakel a manga awid a akal a manga papaned. Na giya man angkaya taw na go pn makaawid a akal iyan, na di khapakay ba nga panaroi sa laid o di maonanak. Oway, ka khararangitan bo den. Na giyoto i tig o manga ulama a di nga on di tharoa so la ilaha illallah sa maninay. Oway, maninay. La ilaha illallah. Na go pn iyan oto madoyog. Oway, ka kagiya so manosiya na walangalang bo na malipat sa giyangkoto a masa a ihtidar, giyangkoto a kasasakaratul maut iyan, sangkoto a awid a akal, a aya maana niyan na maoto niyan, na amay ka miyaneg iyan oto, na lagid o manosiya a pkatanod. Lagid o manosiya a aya maana niyan na igira matatago sa giyangkoto a margen, sa kena ba giyangkoto a kasasakaratul maut, na katanodan iyan a giyangkoto a manggogolawla niyan. Na giyoto, go poon iyan matero so la ilaha illallah, odi na misignal iyan a so Allah na isa-isa. Na miyakowa niyan a giyangkoto a katero o Rasulullah. Aya pitero o Rasulullah na, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Sa taw a aya dn a moripori a matero iyan sangkaya katatago iyan sa doniya na so la ilaha illallah, na miyakalosod ko sorga. Aya inosar na fi'il madi, miyakalosod. Kena ba fi'il mudari a pkalosod. Sabap oto sa giyangkoto a sigorado a aya maana niyan na pkalosod sa giyangkoto a aya maana niyan na sorga. Giyoto i miyakapiyapiya na lalayon tano di teroon so la ilaha illallah. Oway. Kabtad a manosiya a amay ka miyakaoma on angkoto a kabisi gagaanggaann, na so di niyan kalalayaman a galebek odi na katero na pkeribatan on. Aya maana niyan na pkeribatan on. Na amay ka miyamastir ka, ka lalayon ka di matero, na miyakalbolbod a kapetero on o dila aka sangkoto a kapapantagi reka a aya maana niyan na sakratal maut. Na di tano di tetakitakii a giyangkaya la ilaha illallah. Kagiya nan i pinakamaporo sa giyangkoto a aya maana niyan na katero angka ko la ilaha illallah. Na sompatan tano, ped roo na giyangkaya inaloy o Rasulullah, tig iyan a, Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aktsari ma yudkhilun nasal jannata, qala taqwallahi wa husnul khuluq. Wa su'ila an aktsari ma yudkhilun nasan nara, faqala al-fam wal farj. Iniiza ko Rasulullah so makapantag ko kadakel a kisold o manga manosiya sii ko sorga. Na aya inisembag o Rasulullah na tig iyan a so taqwallah, kalek sii ko Allah, kala a paratiyaya. Ikadowa, na angkoto a kapiya a paparangayan. Oway, ka kagiya o di nan miganap sii ko kalek ko Allah, manga simba ko Allah, so kapiya a paparangayan, na pkhabinasa bo giyangkoto a manga simba nga sii ko Allah pantag sa giyangkoto a karata a kayongar. Oway. Iniiza oman o antonaa i kadaklan a kilosod o manga taw sii ko apoy, sii ko naraka, na tig iyan a so akisongari nago so, aya maana niyan na inikataw o manosiya. Oway. Aya maana na giyanan i manga ala a kilosod ko naraka a giyangkaya ngari, na giyoto i sabap a antonaa ini ba na andamanaya i katri niyan, sa aya madakel a di niyan di matero na giyangkoto a mapiya. Oway. Makaito a giyangkoto a di niyan di kapakatero sa aya maana niyan na di manga pipiya. Oway. Ikadowa, a kadakel a kilosod o manga mataw sii ko apoy ko naraka, na giyangkaya, aya maana niyan, inikamanosiya iyan. Oway, kaya giyangkoto opama na kazina. Na giyanan a tig o Nabi i dowa a miyakadakdakel a kilosod o manga taw sii ko apoy naraka jahannam a giyangkanan a ngari, nago giyangkanan a farj. Ka giyangkaya ngari na amay ko talpak dn sa giyangkoto a marata. Giyangkoto a kapamangondor. Giyangkoto a kapamaganta. Oway. Giyangkoto a katero sa ikaroprop a giyangkoto a poso a giyangkoto a opama na pagari ngka. Na lagid anan. Pd roo pn, biyasa tano bo mataman sangkaya kowan. Na ino ka psompatan tano bo, na giyangkaya tig iyan a, "Wa bi baitin fi wasatil jannati liman tarakal kadhib, wa in kana mazihan, wa bi baitin fi a'lal jannati liman hasuna khuluquhu." Rawahu Abu Dawud. Adn a walay sii ko lemba ko sorga Aya tig o Nabi a kirk on, na giyangkoto a giyangkanan iyan so kapamokhag, kapamrak. Ogaid na giyangkai a manosiya na pd anan sa tabiat iyan, na giyangkoto a taw a miyapgs iyan a giyangkoto a ginawa niyan. Sa giyangkaya ptharoon iyan na kapamokhag aya, kapamrak, na di niyan na aya maana niyan na pnotoln. Oway, ka katawan taman a giyangkoto a kapamrak a totol ta. Oway, na sabap ko adn a pirmiyo niyan, sa opama ka kagnkan ka oto, na taladay ngka a inipagiyasar ka o Allah a giyangkoto a walay sii ko lmbak o sorga, a aya maana niyan na bolawan ago manga montiya. Oway, na di man anan di katrainingan pn a giyangkanan a kabokhag. Sa aya maana niyan na anda dn i kagdama ngka on sa makapmrak ka, na tadmi ngka a giyangkaya pirmiyo. Oway. Aya maana niyan na di ka makapamokhag. Na giyanan. Adn pn a walay sii ko kaporoan o sorga, na aya tig o Nabi a kirk on, kapirmiyowan on, na so miyakapiya so paparangayan iyan. Na giya pn a giyangkaya paparangayan, na di katrainingan. Lagid a giyangkoto a mangararata on, na miyagaga ngka a minisambi ka on a giyangkoto a opama na mapiya. Oway. Ibarat iyan sii ko manga ito na ibarat na ska na giyangkoto a bontal ka ko manga taw na masarangit. Na kagiya miyagdam ka oto a masarangit so bontal ka ko manga taw, na sambiin ka on a oman ka siran mitoona na pakalalangasan ka a ginawa ngka. Oway. Na aya maana niyan na khapakay man oto a manggolawla a giyangkoto a kapagismailan ka sa giyangkaya ginawa ngka a paras ka ko manga taw. Na aya maana na paparangayan oto, aya maana niyan na mapiya. Oway. Opama ka ska na di ka pmangogopan, na miyaoma ngka a giyangkaya a nagalbk on, na tig ka giya ki so pd sa kapiya o paparangayan na mabaloy ta a makaoogopa. Na miyogop ka roo ka initagak ka a giyangkoto a aya maana niyan na di dn a ba ngka opama na manga ogop-ogop sii sa giyangkoto a aya maana niyan na manga pagtaw. Na nggagaisn anan, khapakay a misambi so mapiya sa giyangkoto a aya maana niyan na antonaa ini na marata. Kapiya giyangkoto a kalangasing a ko pd ka na sadaka man oto. Tig o Nabi a, "Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqatun." Giyangkoto a kapakalangasan ka, kamgmgmning ka ko pagari ngka, na kaid ka o miyakasadka. So sabap roo na apiya saya tano bo mataman, adn a aya manga pd iyan, na o ba adn a riya, makowa tano san. Aya pn o kagiya 10 oto na kalima i tano ron na pmling o miyakapiyapiya. Na aya importante na adn a makowa tano ron. So sabap roo, balasan kano o Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.